mga kangudaan na mga dato agu mga bai. Magnaw tanu agu selim betad tanu agu mama karani tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tanu ku Allah. Kebayaan tanu sa surga iyan. Kebayaan tanu kapakaselim betad tanu. Kebayaan tanu makarani tanur kanian. Kebayaan tanu kapembelingan tanur kanian. Padalman tanunian sa iman agu pakasulud tanunian ku kasuswatian. Agu pakawatanan tanunian ku kaungkir. Agu pakalides tanunian ku apo yung naraka jahannam. Giyaya ibtadu titu muslim barataubat si iku Allah. Adna pintu walalakaan wallah para kumangap tu taubat. Aaya kablang yan nadataru 70 ragu nalala kauron. Udi na aya ki aluyaw na 40 ragun. Nagudin kelekba nagyang putua pintu mga pagariakan. Sa taman sa soalungan na sumubang si sa sedepan. Upama ubang kabadan penggeda-geda agyang kaya mga katero. Na aya kesabut kasaya. Naso kala alimu agu gagaw rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Agu magda makaku ginawang ka iman to na tubat kad. Matero ka sa ginawang ka. Aing kainong kad na isuswaa. Inungkap supaka sa mga suguan wallah. Inungkap supaka sa mga ikararang ito wallah. Inukadin kedai sa sanggila ko mga ikasuswat wallah. Inukadin keuwat si iku wallah. Mialui sa hadith kudsi atigu wallah. Ahim bawataan wadam. Saden sa kapapemangning karakan nagu kapapengangarapan karakan. Na iprila akan rekasungane nading kadimang gulaw la adusa. Gu kena berakan margen. Langun tanudin miskin si iku Allah. Hei mga manusia. Mata-mataan na kinanglan tanu surila wallahu subhanahu wa ta'ala. Hei bawataan wadam. Saden sa kapapemangning karakan nagu kapapengangarapan karakan. Na iprila akan rekasungane nading kadimang gulaw la adusa. Gu kena berakan margen. Hei bawataan wadam. Na mata-mataan na apiapan miraut sumanga dusang ka kung mga gabunsi ko kawang sa kadaklian. Orian ya namang ni karakan sarila na prila ang kusaka. Mga pagariakan, mga arikulay. Kedusa tanu igira manuto amia kailay tanu sa mga bebaya sumasawa sa aurat. Gu igira agagawi adika dimuntay sa mga ipkerarang itu Allah. Udi na muuntud ka agu sa mga ginawain ka agi ika mamagenta. Agu gi ika diterus sa kapamukeg. Agus kanu mga babayami ay gira manuto amini tuna iyo sa mga ginawa ini wa babay. Na pamagentaan iyo sa salakaw apit ko mga babayar kanu. Lagit sumasulan mapayag salakaw. Agu gira manuto amini pananawag subang. Abang kabeden miyanag. Taro sa misili kumbung ka agu ba kabeden miyak turu. Agus kanu mga babayami. Igira manuto amin subang kusambayang na bakanu baden mo tatembang ko mga wata iyo. Taman sa kalipatan iyo sa sambayang. Himbo wataan wadam. Na mataan na api apan mitaling umang karakan subang kapenukul. Yawaw ulo pa akadaklian na mga dusa. Na urian niya na mimbarat mo akong kasak na ba akong kapupenak utoon sa may tubo. Na italing umakurak na subang kapenukul. Yawaw ulo pa akadaklian na mga. Ito nung kumala sugagawa kung maulad surila Allah subhanahu wa ta'ala rakatano. Himbo wataan wadam. Na mataan na apiapan miraut sa mga dusang ka kung mga gabunsi iko kawang sa kadaklian. Orian niya namang nikarakan sarila na prila ang kusaka. Igira miya nagtas sa mga dataraya katuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dahis kanwa mga aryam ya mga mamagu aryam ya mga bubay. Betanu di kegedam ku ginawa tanu mataan sa katanu na miskin si iko Allah. Betanu di kegedam udina kepikira makikinanglan tanu surila wallah. Betanu di kegedam udina kepikira makikinanglan tanu surila wallah subhanahu wa ta'ala. Dijeru Allah. Sadin satawa kian derwakaan yan na ginawan yan. Orian yan na mitu beterakan. Na antu na mga day orian yan. Udina antu na resultan yan. Ketuun tanu swalla aparirila amakalimun. Ded na matun tanu abenian malagit swalla sa pangaling gagaw. Ded na matun tanu abenian malagit swalla sa pangaling gagaw. Adna isa pa na mapi hadita miya panutul po sahihain apit po mga hadita mini surat wa Abu Hurairah. Sa tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Igiraso uripan nami akan dusa. Nataro sa tiruunian. Aya Allah. Iman tu namiya dusa akong narilay akong ka. Naturuun wallah.
So uri penakan na miya kasugug sa dusa. O gaid na tataki kaniyan sa ginawa niya na ad na Tuhan na prila ang pagkado ko mga dusa niyan. Nasa bapro na rila ang ubus kaniyan. So sabaad ko mga alay para tiyaya ang mga tao na tigiran. So kapakagaga o manusia sa kapakatubat yan nalimur kaniyan. Akinang nagyong kuto kapakapanalamat yan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Akinang nagyong kuto kapakapanalamat yan si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Mala alimu ko tao so kaya po kasiyan ko kamberadusa. Ad na mga tawa pengadusa, pigilay niran so mga inisapar, so mga bae na pulog siran ko mga galubog kay kerarangit wala, udi na miya kapriba, udi na miya manuku, udi na tawa kerarangitan wala sabab udi niyan kapupiya ay kumbala alok siya. Na upama o idadayon dunu manusia yung kaya mga kadustaan na mata-mataan as kaniyan na mararani ko kabine sa agu mapupukas ko lalano turuan. Ugaid na andad ni katubat yan si iko Allah. Nagyunan na limu Allah subhanahu wa ta'ala akinangla na makapanalamat si iko kini pangalimuun yanon. Akiya po kasyan ko mga rarata agalabog kag-ulaw-ula. So mga pedataw, nakapapantagam panamita taluga ko mga galabog kariba taguyip kerarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Patalamat ka, kapiw ka wala ko, kadededeg ka. Aguping gunanaw kaniyan, puturuan yan. Pwede ko mga lalan ko katubat mga pagari ko. Nasudir ka kakidae sa Panginam kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ad na mga tao di iniyan turoon. Aoong kirnakan suwala ko miya ka 20 ragun. Buwad na di turo sa tigiyan. Ami akan gelebek ako di na miya kasubuk ako sa subuan wallah. Sa di maminus so miya ka 20. Udi na bebaya tigiyan. Udi na bebaya tigiyan. Adiyo ko din ditar sa mga ninipis agu pegelong ko subuan miya ka 5 ragun. Agu dia ko di kekamutan. Agu dia ko di tanusan na kesabapan sa kapkesaran yung mga tao. Ugaid na di ka kedai sa Panginam kulimu Allah pagariku. Di ka kedai sa Panginam kulimu Allah babayakan. Sa katawa pagaritan no agay. Ami agay sa alungan na ipiknik siran na mielay niya na sa katawa mama adikita. Agu pitero yano na sumanga instrument ko kapag ide na inisapar wala. Natigagyan ko to mama. Ahay say. Na dia kuding gitar sa sul dunia ka 30 ragun. Ino mga day, iprilala ka ng Allah sa 30 ragun na miya ka subu ka kurun sa larangan niya. Natigyan. Uway. So Allah na iprilayan raka sa 30 ragun. Udi na bapiya pankialawanan. Iprilayan raka sa mga dusang ka nagusimbiyang panwala sa dusang ka papiya. Pitero Allah. Inunta sa serano to amito taubat agu miyarat yaya. Agu minggagalubog sa mapya. Nasembiyan wala sa mga galap kira na maratas sa matiya. Mata-mataan kaswalla na titu-titu makalimuo na malay gagaw ko mga urip niya. Kedusa ka agud kulog ka ko mga ipkerarangit wala. Naugay na amay katubat ka. Naswalla na irilayan rata sa mga dusang ka. Gusto marata ang mga galabag ka. Tito din kung malano agumatay surila wala. Dito din kumalano agumatay surila wallah. Nagyaya istalakad hey mga kamdaan na ipagagaw ko lalano taubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaanta no makadagso lalano rila wallah subhanahu wa ta'ala. Nagusa urian yan na makasultano ko surga. Agumim berat muatano sunabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.